Inn khat nei ing, mi sangin tangzaw hi ve. Khatvei ciang ka tun ding, tua ciang bel ka khualzin hun bei ding a tawlnga ta ning. Aw tua ni ciang vanah thaman sang ning. Van hauhna kei a hi zo, a dang bang ka ngen nawn diam? Pasian ta tun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei-ah ka hih thilthial hang, miten ka hauh lam thei lo. Aw ka Honpa hang, mi hauhpi ka hi ta. Lukhu a kihawm ni ciang, hih leitung phawk nawn kei ning. Bangzah a nuam zen diam? Ka luhtungte siahsiah ding, lei nunna phawk nawn kei ning. Aw tua ni ciang ka mai ni bang tang ding? Van hauhna kei a hi zo, a dang bang ka ngen nawn diam? Pasian ta tun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei-ah ka hih thilthial hang, miten ka hauh lam thei lo. Aw ka Honpa hang, mi hauhpi ka hi. Ka lametna mi kim in, ka lametna mi kim in, hong theihpih le ut sing maw? Pasian ta ka suahna, ka Honpa hang kisa thei ing, vanmite khat ka hi zo. Aw tua ni ciang aksi bang ka tang ding. Van hauhna kei a hi zo, a dang bang ka ngen nawn diam? Pasian ta tun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei-ah ka hih thilthial hang, miten ka hauh lam thei lo. Aw ka Honpa hang, mi hauhpi ka hi ta. Lukhu a kihawm ni ciang, lukhu a kihawm ni ciang, hih leitung phawk nawn kei ning. Bangzah a nuam zen diam? Pasian ta ka suahna, ka Honpa hang kisa thei ing, vanmite khat ka hi zo. Aw tua ni ciang aksi bang ka tang ding. Van hauhna kei ahi zo, a dang bang ka gen nawn diam. Pasian ta tun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei-ah ka hih thilthial hang, miten ka hauhlam thei lo. Aw ka Honpa hang, mi hauhpi ka hi ta. Hello. Tuni hih banga maw taw, Pa Vung Sian Piang, pawlkhat a ding pa mate, pawlkhat a ding pu, pawlkhat a ding u, ama leitung nuntak ama dingin a tawpna mate in, a dakkap tampi tak a kuamah ciat zong Topa in hong hehnem hen la, in a hun kipatna a nei to i suak ni in, hun paizia ding tomcing khat ken hong genna khat nei ning in a, den ciang Lai Siangtho mun khat simna hong nei ning in, tua khit ciangin a kipatna ding thungetna khat tawh zom suak ni in, tua ma in a, den ciang inntek lam pan mate, ut bangbang, pa i phawkna, pu i phawkna i zong mate in a, a gen nuam bangbang in a, hun hong ni in, tua ciang la sa nuam ten zong mate, la i sak nop bangbang sa ni in, tua khit ciangin a, a huam thungen dingin a Sia Khai Boi in a huam thu ngetsak hen la, a huam thunget man khit ciang, Siamah Cing Khek in a, mangpha khakna maw, tua tawh zom suak hen la, tua khit ciang Siapa in hanthotna mate, hanthotna tawh zom suak le maw. In a, Lai Siangtho mun khat sim ning in a, Job 19, a neu 26 pan 27na ciang sim ning. Natna in ka vun, natna in ka vun a nek tum khit hangin hih ka pumpi mahmah tawh Pasian ka mu ding hi. Keima mit tektek tawh amah ka mu ding a, amah in kei hong khual mi et lo ding hi, ci hi. Bang tha ngah ka hiam cih leh hih kammal sungah leitung ci le sa tawh i om hangin ah natna satna thuak lo om lo mate. In ah i pumpi i guh i sate a muat hangin ah i kha pumpi si ngei nawn lo ding mate. In tawntung nuntakna a zuan i hih zawk lam mate. In ah tua tawh Topa in mimal khat ciat hong hehnem siam ta hen aw. In kipan nang thungetna khat nei ning ei leh. Lungdam ung ei Topa nangman tuni hih bangin ah Pa Piang i hong nusiatna hangin nangman ZCC pawlpi biakinn sungah Topa nangman ko na tate nong kaikhawm a, kote i kihehnepnate in kicinna nei lo hi mah ta se leh Topa nangma Kha Siangtho in ah a dahkap mimal kim khat ciat hong hehnem ngiat ta in. Den ciangin ka zak ding uh Topa, late ahi zong, thute ahi zongin Topa, nangma Kha Siangtho in na hong sem zaw a, ko na tate thanem mimal khat ciatte tungah zong Topa nangman thathak hong guan inla, mailamah pa hong nusiatna hangin, pu hong nusiatna hangin Topa kote in thanem le zawngkhal zaw hi lo a, Topa nangma thu sungah nuam a sa zaw le nangma thu sungah a zungthuk zaw ka suah nadingun Topa nangman thupha hong pia lai ta in. Tua bek tham loin Topa ama luanghawm tungtangah Topa kivui dongin Topa nangman hun siate om loin Topa khual pana hong paite ahi zongin Topa nangman hong cingkepsak inla, ama hong nusiatna hangin mite adingin thupha le Topa ko ama hangin ah kilamthakna mimal khat ciatin ka ngahkim nang uh hong suaksak zaw lai ta in ci-in ka hun nei lai khempeuh Jesu min suan kong ki-ap kik uh hi ka biak Pasian aw. Amen. In inntek hun hong hi pah ni. Ok, lungdam ei. Tuni bel lotlot latlat zo keng ei. In, mate, kei zia kei tong ngen di le cin uh mate. Mihing hi zah bang mu het lo dingin hing mate, ahi zong no. Kei zia kei tong ngen lo zaw in mate, a thanem, a dah kapte tawh mate. A dah hunah dahpih thei a, mimal kim, mimal hi zah bang kong muh manin nakpi takin kote lungkim lungdam ung cih a masa in lungdam thu hong ko ing. Hi in, hi la din ding bel zong kilamen vat keng in maw, zong la ut masa pen het keng in ahi zong dahna kahna kawmkal pan mate Pasian in tuni tu hun tu ciang dong mate tonpih a, kote lampi mate i biak Pasian tungah nakpi takin lungdam ung. Hi in ka pa nutsiat dan tawm ken kong ngen theih bang kong ngen ding a, deng ciang hi la ka ute mate, a mo ka pate i ka tangthu uh ahi zong a kisam teng mate ka ute in ngen in cin, ken ka pa i tua nutsiatna a hang tawm ngen ning. Amah pen bel nidang khawngin tua nutsiat vatna pen tua kal nih sung khawng dan hi, a beisa kal bang i a um nuam lo in ahi bangci ding a, amah bel sikhum zunkhum nei maw in, ahi hang tua kal nih sungah a sung khawng nim maw, a sung khawng nim in ah, i sikhan khawng pai, sikhan khawng pai in ah, siavuanten bel a mo i zatang zatui khawng pia in, tua zawh ciang nih vei bang, khat vei paina tawh hoih thei lo, khat vei pai kik in tua ciang si khawng mah la in, a zun khawng mah la in, tua khawng sit in, tua khawng a zong bangmah natna mu lo hi in, a mo zatui le zatui khawng zatang khawng tawh ciahsak kik in, ahi zong tua a beisa i Sani ni zan ciang maw, nungkal a Sani ni zan ciangah amah pen zan ah i ngim kisa pian e, na kisa, na sa in a nung pen tua ma deuh ah, tua ma ni nih khawng ah a nungzang pen na sa in mek un cin, ka naute hi ta le ka nute in zong a hih theih zah mek in ah, tua ci-in a kimek zel hi. Tua ahi zong tua ni zan, Sani ni zan pan a bangci ding a na sa deuh e, hi in ah na bawk to e, a sunglam pan na bawk to in ah, hi a dek dek lam dong ah na bawk in ah, tua pen na sa lua in ah khauh ci. Ahi hang a tunglam pan ah meima ding dan zong um lo in, ahi hang a bawk to dan khauh cih tak khauh in, tua le amah zong gim luang hi bang tawh kei nungta zo di maw? Amah bel Ken hih bang tawh kum 70 lungdam ko zo dih maw khawng ci kei in ka nu kiangah ngim peuhmah ing ci kei in a khua vak ciangah ka naute mah tawh zato pai ni ci kizawn e, amah bang zato pai dih zong a ut mel khol lo khat hi in lawp peuhmah e, tua ni zingsang lawp peuhmah in kithawi in ah bangbang hileh hih zato pai phot limlim ni cin zato pai in ah tua leh tua khuaiseih khan ah lut in khuai siavuan ten bel hih pen at kul ding hi ci in ah a nai tam lua ta hi, a sung a nai hi, at kul ding hi cin tua ni a pai ni mah in mate a mo zong ngatsak pah in tua ngatsak khit ciang ei zong, kei zong tua dan ahih leh a sung khawng a nai teng khawng kilakhia khin ding ahih leh ci dam kei pah vak ei ci kei bang ka lung a nuam dep in. Ahi zong tua nipi ni ei a mo kiang sun nitak lam khawng a ki-at pen ei kiang hi leh zingsang lam maw hin tua panah nipi nitak pen kei zong tua leh tua dan ahih leh ki-atna ama khawng kei bangci a koi dan ahi a ci a mo bel tua dan a ki-en thei lo, siavuan ten tuamcip lai in ah ki-en thei nai lo cin kei zong tua mah tawh nipi nitak lum in ah zingciang nasem ni kaih teh cin tua ciangah ka naute tua zan a mate a meima uh a ki-atna khawng siavuante puat ciangah muh ciangah a meima zong la nan sia sa pian in i pa ki-atna pen a meima a ki-atna na sia sa peuhmah ung cin kei zong khak en ket le kei zong aw i pa i dan liang na tung maw cin ka lungnuam het lo. Tua panah tua nipi khuavak ni kei zong na ka sep kawmkawm mah ngaihsun in ah tua ciangah nitak nasep ciah ciangah la mo la khua zan ta tua ciang ei lam nitak nipi khuavak ni nitak panah kei zong i inn lam zingsang ahi dong ngak in ah phung la kuamah online lo. Zingsang nitak lup nai 10 dong ngak ing kei zong a hiang kuamah online lo. Laikhak leng la kuamah thuk lo. A mo lam pen lai na ngah lo hi tuak in ah Deisangnu kiangah zong kei zingciang nasem dih kaih teh kei na lum ning in nang pate na ngak in bang a ci hiam kici in ah amah zong a ngak le 11 le lang khawng ciang a mo lam pan lai na kingah kik in tua panah tua ciangciang bang bel kiho thei kihoho lai a ka pa tawh zong a mo ka kiho lai uh sum tampi na bei ung ei kici kei ing ci kei in ah amah zong a lungnuam het lo ci. Ahi zong zingsang ciangah kei ka thawh ciangah inn lamte tawh kithuih a lai ka khak le a mo tua le i pa bel hoih to hanhan thei kei ci ka nau in a sung khawng sa in a kitom zel hi ci. Tua zawh ciang amah zong si kisam in ah siavuanten zong si thawl nih peuhmah i khai kul ding hi ci. Tua le aw tua dan hi le ngim si vak e a ki-atna teng tua zong cin. Tua mah dah si khawng khua zing tai cia mo lam si zong lah i kizong thei nawn lo in siavuan pa in bel siavuante hi nasemte sung pan thawl khat ngahsak ning in cin. Hi lai-ah sanggamte sung pan maw sanggamte sung pan zong thawl khat ngah ding cin. Tua si a zon a hi lai kawmkawm mah ka pa in zong nguai tuni tak si i ngah zo dia ci dong pahpah zel e amah zong ngim kisa hiam in tung ngah dekdek hang ei cin. Tua zawh ciangah aw cin. Tua zawh ciangah amah zong tua si in tun ciang pa si in tung ta ei si khai ta ni ei cin aw hoih ei cin. A si pen thawl khat khai thawl khat zong bei nai lo ci maw leh a khai kawmkawm mah amah zong nusia vat dan hi in maw. In tua dan teng hi in kei zong kilamen lo. Hih pan hih bang vat ding zong sa keng in ah a hiang na khempeuh mate Pasian geelna hi in tua kei bang zato a zong sawt um man lo si tua zato um sung pen kei tawh bangmah kiho man lo. Kiho man lo in ka kiho tawpna bel tua beisa Sani ni Hih lai-ah, hih lai Sunday school te picnic pai ni zingsang an uan a ka pai kawm a lampi ah a tua a ngim ni in ah a om tawpna ni zan maw, tua kiho in tua lai bel aman zong a hopih, ng hopih theih ya mah, ng hopih in kei zong lah pau zo sa mel lo kei cia pa, lum hi thiat lel in mate, na tawl le na gim zong gim teh hin na lum hi thiat lel in ka nu tawh kiho nung cin tua hi kei bang ka kiho tawpna ka pa tawh in. Hi mah ka pa pen zong kei tawh zong inn lam ka om lai bel kithuah mahmah le sep le bawl khawng zong ka uk uh kibang in maw amah in. Amah bang tawh na ka sep khop bel ngen leng tawm khat ngen ning in 2002, 2003 khawng ei tam maw. Ko ka khua vua bang amah bang a uk mahmah, amah pen electric lam khawng, teipan lam khawng zong uk mahmah in. Electric zia le sit tawh khua mei bawl dinga amah pen i tuitha tawh mei la ding cih khuato lam pana amah kipankhia in ah dynamo neu khat tawh in ka pa ta uh ah ka nih uh ah lei khawng to kei e. A tui lam di khawng ka nih uh ah unau bangah kithuah mai uh a, yang ka sanggamten bel ngukpih lo e. Ko pa ta in hi tawpna cia khatvei bang kei tawl peuhmah kei cia pa ei ka sanggam ka ute zong lang huh lo. Ei bek tawl mahmah kai ka ci le ka pan ei zong a tawl lo sa maw an ci. Ei zong a tawl lo sa maw an ci. Ka nih uh a in a yang tua mah bangah khua khawng a zong mawte aman amah uk mahmah zia le sit khawng bang i khua bangah tanpih masa pen hin etteh tang etteh ke teh le a uk khat pen mawte amah zong lungke het lo a mawte a na banga maban khat a neih len tutpih hin tua mah ba tate zong sang kah bel sang kah ding bel hanciam cihtak mang hanciampih hin. Kei bang bel lai lam sang bel ka uk loh mah bangah tan 10 bel phi sam in a phi bek mah hin. Pau lai tawh an ne kei ning. Sang bel lai bel kin haksa sa peuhmah kei lai bel hi thei vet keng ci. Tua sang kei bang lai khawng sang in khualzin nom zaw hang a ci liang in la sang kah di bel a man bel ma deihsak za kei bang bangmah a tung lo hin. Tate lai bang a pilna deihsakna maw. Pilna deihsak dan pen kei bang kei tungah zong tampi tua ka, kei tung ka sanggamte ngen loh maw kei tungah zong deihsakna tampi mu ing. Ka ngen di ciang tampi um mate ka pa thu in kei tampi tampi ngen kei ning in tua zah ngen in tua zawh ciang hih lai-ah tuni mate ko i kote hehnem dingah ngamlapi pan pai ahi. Ua, a ngamla penpen pan hi le ia ka u en uh maw ia Texas pan mate ka u en pi tungah zong lungdam ung tua zawh ciang a Florida pan ia ka u Kim Mang Sia Kim Mang maw amah zong le ka nau Dong Sen a mo tuni sun hun a mo teng thum tuni vanleng tawh sun a tung hin tua zawh ciang Tulsa pan ahih leh ia ka nu nung ding thei uh dia ka Tulsa pan teng ka nu nau maw ia ka nu i a nau ia mo innkuan maw tua le i padal a omna padal zong ia mate padal zong a mo teng le ia ka tu ahi ka pa sanggamnu i tapa maw nangpi a mo teng Tulsa pan mate a mo teng zong pai phei tautau in kote tawh kote dah laitak a mate dahpih ngiat a ngamlapi pan pai uh ahih man nakpi tak in lungdam ung in lamkal ah ahih le tu laitak paipai lai ahi Tennessee pan maw sanggamte zong cidam ah tun theih nading maw deng khawng ciang thungetna zong phawksak le cin uh ci tua ngen nuam lai ing in tua zawh ciang deng ciang mate ia i sanggam teng in hun man ciang nek ding coffee le moh mate, lui in cin tua pai khempeuh in mate tua ne lo dawn lo ah ciahsak het kei un cih tua. Ken kei hun tua yah cin in, a dang teng mate, ka ute ahi zong, a maw ngen nop bangbang kei ni. Kei hun tua yah hi sak ni. Kuan ngen. Ka pa uh tungtang a mate, ama hoihna le a itna gen kha thei ding ka hih manin ah lungdam ing. A bul mahmah pan hong pan ning maw. Kei ka nuntakna bang hileh, ka pa in pen kum 2 le lang ka phak a hong nusia in ah, kitagah mahmah in ka nu in zong ka kum 10 le kum 6 khong ka phak ciang hong nusia in ah kitagah mahmah maw. Tua hi in ah Pasian in hong tonpih in pasal nei ding dinmun ka tun ciangin ah ka lungsim ah khatvei thu ka ngetna, Topa, pasal ka neih ciang nu le pa hong pia in ci kha ngei e. Bang hang cih leh pa cih kammal pen sam kha ngei lo e maw ken. Ka neu lai bel sam ning a hiang kei ka theihna ciangah sam kha ngei lo ka cih a, pa itna pen koi dan cih pen ken thei kha lo. Pate ni cih khong a tun ciang, nute ni ahi leh bel ka nu tawh tampi kithuah kha ing in ah tampi tel ing. Pate ni a tun ciangin ah mite in a pate pahtawi cih pen mu in a hiang ka pa itna, koi dan pa itna cih pen thei kha lo. Tua hi in ah Topa in tua bangmah in ah mate ka thunget thu hun khat lai in ah ka genkhak kammal pen Topa in ah hong tangtungsak in pasal ka neih ciangin ah nu kim pa kim maw, tua hong pia. Pa taktak in ka nei zo kei phial zong, ka it zo kei phial zong, Topa in ah pa ci dingin ah kammal hong zangsak ahih manin ah tua zong lungdam ing. Tua ciangin ah ka pa uh pen tua mah bangin amah pen a migi mahmah khat na hi e. A migi mahmah khat na hi in ah kei pasal nei ding a cih ciangin ah kua khuate hiam a cih ciangin Thangsante cih a kitheih cianga kei la khong i siam loh hanga la uk hi pong e maw. Tua hi in ah i khangno lai khong biakna khong kihel in ah la sasa khat i cianga hong theite in ah, aw, Niang Ngaih hampha ei, a la ukna Topa in ah paisuaksak ei, Thangsante pen la uk, la mi, la mite hi, kici ngiat e maw, Thangsan Thawmte cih pen la mi hi ci-in ah tua banga hong kici liang e. Tua hi in pa tawh ka kithuah khak uh ciang aman zong mo a ka lut ciangin ah, Niang Ngaih aw, kei pen na teekpa ci-in hong ngaihsun kei in, na pa ci-in hong ngaihsun in. Bang hang hiam cih leh eite gel i dinmun kibang lua hi hong ci e man. Kei zong ka neu pana tagah khat hi ing. Tagah mahmah ing, nu le pa nei lo. Nang zong nu le pa nei lo. Hong nusia baih in ah eite gel i dinmun pen kibang mahmah hi. Tua ahih manin ah kei pen nang na pa taktak in ah hong ngaihsun ngiat inla, pa hong ci ngiat in hong ci. Tua zong nakpi takin ah ka pa uh tungah lungdam ngiat ing. Tua ciang, tua panin ah ka pa uh tawh kum 1 le lang bang ka kithuah to vua. Tua sungah ama itna, ama hoihna tampi mukhia kha ing. Pate hih bang maw cih, pate in ah a tate a it dan, pate in ah a mo a makte a it dan pen ka pa tung panin ah sin kha ngiat ing maw. Tua pen ka pa uh i hoihna ngiat hi cih hih panin ah hong pulak khia nuam ing. Tua ciang, ka pa tawh pen, ka pa uh tawh pen tampi kithuah kha ka hi ve, amah zong dena ka cih dan mah a biakna sung pen a uk mahmah khat na hi. Na hi in ah amau tua ka lut ciangin ah Tahan Tuiphum pawlpi na hi in ah ka mo ta un ka nih vua, mo tawh zong kibang kei ung. A tanute mah tawh kibang ung. Ka nih un ah Nipi ni hi leh ka nih vua kiten lengleng, saingke tawh ken ten in ah ka nih vua kikhawm pai lengleng den. Tua ciang Nipi ni khawng khat veivei la ka sak ciangin ah aman inn a tun ciangin ah, tuni na u Ngaih un ah ei tengtang in ah pulpit tungah dingin ah la hong sa hi, nuam mahmah hang cih bang khawngin aman lungdam hong ko den hi. Innkuan sungah tua bangin ah lungdam hong ko den hi. Ka kiphatsak nading hi kei a, ka pa hoihna ka genna hi zaw hi. Tua ciang mite in ah nidang la khawng sa zel ka hih ciangah Kawlpi ah tawmkhat ong Kawlpi a kihel tenah tawmkhat ong thei om e maw. Tua hin, tua pen pawlpi sungah a lawm a gual upapihte khawngin zong na mo pen lasa khat dinginah kiphasak kei ta kei mate, kiliansak kei ta kei mate cih khawng ama tungah zong na kigen inah, tua bang khawng aman ong gen kik tak cianginah ka nih vua thu le la tampi tak zong ka kikum thei uh hi. Tua ciang amah pensen ngah inah, a pensen khawng Tedim ah la to di, lak ding hun a om cianginah ka nih vua Tedim ah saingke tawh paito zen ve ung aw. Nih vei bang ka nih inah ken ten to inah ka nih vua saingke tawh Tedim ah pensen thoh ding khawngah a pai ka hi uh hi. Pa aw, ong it lua ing ci-a ka gen vanvan lo hanginah ama tung paninah itna tampi ngah. Pate hi dan maw ci-inah itna tampi ngah inginah, a mo hi ci-in zong ngaihsun loin, a tanute tawh ong khen lo, a tapate tawh ong khen lo inah, kei tungah a itna tampi ong lak ahih maninah lungdam ing. Thu le la khat hi le zong ong kum tangtang, ong gen tangtang ahih maninah ka pa thupitna zong mukheng ngiat ing. Tua ciang phone kiho le ung, a beisa kum 3 lai inah, pa aw, na birthday bangci lunggulh na hiam, inn thunget khawng la-in bawl leng na lunggulh hiam, ci-inah ka nupa mah vua kiho zelin ka kiho ciangin aman bangci hiam cileh, ka birthday ong bawlsak nai kei un. Kum 70 ka cin ciang na hih thei uh leh na innkuan un ong ciah unla, ka birthday nasia takin ong bawlsak un ong ci. Ahi zonginah ko tu inah ciah zo nawn lo, ciah thei nawn lo. Aman mipi tawh sanginah vantungah a nuamzaw inah a birthday kum 70 a muak ding hi ta hi. Ka pa uh tawh ka kizong, thu kiho le ung zong, phone kiho le ung zong, dena ka cih dan mah vua, ka mungin a cih dan mah a, amah pen tapa u pen dan mah bang a ngaihsun inah, thu le la kiho le zong kiho ciatciat, kei bang ka u mung kiangah ci, nang pa thu na kiho cianga thu khong sum le pai khak sunsun leng i khak pen tam vet lo in aman na zeksak ziahziah e. I khak pen teng khat teng nih khong bekin nang bang tawh ci zeksak ziahziah na hiam, pa khat vei sunsun ama ut bangin zeksak in. Cih dan khonga ka nih vua kiciam muih ngei e maw, pa inah a tapa tawh a thu kikup ziate ka genna hin maw. Mailamah zong thungetna zong mate hong helsak leucin, tulaitak bel sanggam u le naute hong ompih inah kiho le ung zong pa mah tawh a kiho denden kaih ciang vua hawm lo ding, ka kihopih ding uh zong ngom nawn lo ding inah, tulaitak bel i ciak ziahziah hang inah i nungah kihawm lo ding maw, tua ka thuakzawhna ka neih ngiat nading uh zong tua zong phawksak un. Tua ciang inah pa thu gen ding ci leng tampi tak om a, ahi zong inah ama hong itnate tua zah hong gen ning in, thungetna ka nu zong phawk ing, bang hang cileh zan mah a, a naunu i pasal inah nusia in a luang gei ah a naunu hehnem a tuk e, kha khat zong kihal lo a, tun amah a naute in amah hehnem a, a luang gei ah tu leuleu cih ka ngaihsut ciang inah zong hawm lo mahmah ding inah, ka nu mahmah a ding zong a diakdiak in thu hong ngetsak leucin lunggulh lua ing cih. Tu inah ka pa hong itnate tua zah a gen hi ning, lungdam ing. Kei le tuni inah leitungah i tuah loh ding a phamawh ahi kikhenna, ko i dahna tungtang inah hih bang inah pawlpi mi, nu le pa, u le nau, siate a kipanin na hun manpha mahmahte hong khenin, nasep gim le tawl kawmkal pan inah nitak an ne in lum hithiat leng a nuam mahmah ding kim lai, hih bang inah ko i dahna lunglen khuangaihna munah hong dahpih mimal khat kimciat Topan thupha hong pia ta hen ci-in a masa inah lungdam ko nuam ing. Tuni inah kei kong din theihna pen a masa inah ka pu Vung Sian Piang pen kei i min tam hi in ah, den in ah hi tak ah zong suak in ah screen tungah Vung Sian Piang Suan Nang mete, ka pu minpi pen Vung Sian Piang hi in ah, kei ama min phuah ka hihna tua kong lah nopna in ah, kei i man le ama man den in ah lak ka hi hi. Ka pute pen amau unau, a pa uh pen ka pu Suan Kam hi in ah, Suan Kam Thawmte le ka pi uh Suan Dai Zen, Vangaw Ngaihte sung panin ah tanu thum le tapa khat hi a, a tanu u pen in ta thum nei in ah, a nihna pen a neu lai in ah nusia in ah, a thumna pen kei i nu Nuam Do Cing hi in ah, ka pu Piang Vung Sian Piang pen a neu pen ahi hi. Ko unau, ka nu in unau ta nih nei in ah, tulaitakin ka u in dampih lai in ah, amah zong tulaitakin ah ka pu kiangah a om thei ahi hi. Tua khit ciangin ah tua hong nusia ka pu Vung Sian Piang pen aman Pasian in thupha pia in ah, den a ka pu Hau Mung in gen ahi hi tak ah, a naupa, a pu Khai uh mate, a upi nu uh ahi Zen Ngaih Don tawh kiteng in ah, ta 11 neihna sung panin tulaitakin ah kua in dampih lai hi. Nih in ah nusia in ah, a u pen numei hi in, tua khit teh pasal hi in, tua khit teh numei hi in, tua khit teh pasal hi kik in, tua danin a kikal helh suk hi a, numei khat le pasal khat in ah nusia hi. Tun tulaitakin ah Pasian hehpihna tawh kua in dampih lai-in, tua kuate sungah numei nga le pasal li hi a, numei khempeuh zong tu-in Pasian hehpihna tawh mo kikhak khin ta in ah, a tute khempeuh, tu a neih khempeuh pen ka pu i suan le khak sung panin tu 24 Topan a mai musak ahih manin tua zong lungdam Topa tungah ka ko nuam uh hi. Tua manin ah tun tulaitakin a tapa khat pen a innkuanpihnu tawh tua gam buaina khit ciangin ah a innkuanpihnu kimatsak in ah tu dong suakta nai lo suak hi. En, tua lo a dang teng pen tulaitakin ah numei a neu pen nihnate Malaysia om in amau suan le khak nei nai lo uh a, Pasian in suan le khak piak nadingin zong thungetna ah nong ngetpih dingun tua thunget kong cial beh nuam hi. Tua khit ciangin ah, tulaitakin hi takah ka pu Dong Sen mate, ka pu Dong Sen zong a zi a tate sapna nei lai ahih manin a maban khempeuh ah Topan lam a honsak nadingin ah thungetna nong phawkpih dingun ah tua zong gen beh nuam ing. Tua khit ciangin ah den in ah, ka pu i thu themcik khat kong gen nuam pak a, ama i pilna a sangkahna ahi zongin a nasepnate khempeuh lai tawh kinah vawh zaw hi takah ka pute mate, ka pu Kim Mang ahi zongin ah, ka pu En Pi ahi zongin ah, beh le phungvaite amau gen zaw leh cih kei sangin ah amau theihna kicing zaw ding ahih manin tuate amau a na khin ka hi a. Themcik khat ka pu i background themcik khat gen nuam ing. Ka pu Suan Kam le ka pu Luai Za Cinte, Si En Pite pa maw, unau laizom hi-in amau a pa uh pen nidangin lawki ngeina sungah siampi, dawithoih siampi na hi uh a, ahi zongin Pasian thu tun tak ciangin ah a u Luai Za Cin le tua ko i pu Suan Kam a unau un ah tapidaw a na tangsuah uh hi a, tapidaw a tangsuah tak ciangin a pa khasia lua mahmah. Bang hang hiam cih leh a siampi zalaih ding om nawn lo. Tua ahih manin ah a pa in heh lua ahih manin ah hih Suan Kam le ka pu Si En Pite i pa Luai Za Cinte pen a inn gam luahza nangawn a na phiat, a na tan hi a, Kawlte bang hi leh taza panin phiat mate, a mui phiat a thuak in ah tua bangin Pasian adingin a na kipiakhia uh hi a, tua tungtawn mah panin ka pu khua panin ah bangbang hileh ci-in amah makai in ah tapidaw suang masa teng sung panin biakna sungah inn lamah huhsia i cih danin makai dingin ah na kizang to in ah, tua tawh pai toto in ah Sia Thang Gin hih Gungal kuam tengah mission sep ding tua khat geelna a neih tak ciangin ah Sia Thang Gin in Tambeng, Dolluang, Thangsan hih khuathum pawlpi a kici pen nidangin tua khuathum teng ahih manin ah khuathum pawlpi a na kici hi a, Sia Thang Gin in tua tak ciangin ah ka pu Suan Kam pen ama munah kei om lo ding, kei mission kuan ding ka hih manin ah kei munah a sem dingin ci-in ah ka pu Suan Kam a na koih a na hi hi. Tua teng tawh pai toto in ah ka pu khatvei cina gim mahmah ci-in ah, ei, hih bangin i ngaihsut kik takteh mang a na mu na na suak in ah, tua laitakin tapidawte ki-it mahmah in lawk in a khauh cihtak a khauh. No i tua laitakin ah hih, bangci dia, tungsiah lam, makai lamte in ah tapidaw suakte pen amau i saksa zu khawng na leng a na tua tawh siah piasak maw. A beisa khawng a sum tawh, ahih kei leh zu a nget teitei leh a zusate kiang pan amau lei in tua tawh puak. Ahi zongin a tawpna lamte khauh tektek ahih manin no i na khut ngiat uh tawh na sak uh zu tawh siah hong pia un cih dongah a na kalh uh hi a. Tua teng tawh pai toto in ah ka pu pen tawlkhat dam lo in ah gim mahmah. Tua lai khawng a pawlpi mi la kitam nai lo ci. Pawlpi mi teng in ah a inn ah giak in thu ngetsak ziahziah, thu ngetsak ziahziah, sun tawh zan tawh thu ngen. Ka pu pen khua phawk lo. Tawmvei sung pen a si suak mai ve maw. Tua bangin om in ah tua khitteh amah tua sungin ah a khanlawh kik ciang a na gen hi in, hih singluangpi khat in ka pumpi hong delh cip in ah tua sungin vantung ka pai hi ci. Tua le vantung ka tun tak ciangin ah vantung mi nih in ah dawn in ah puanpak silh in ah, Suan Kam aw, nang kimuak nadingin ah la kisin ziahziah na za nuam hiam ci-in ah tua tenin dot tak ciangin ah za nuam mah ing ci-in ah tua tenin tua hileh ci-in tuate lasakna, lasinna munah paipih in ah tua la kisate ngaihpih hi ci. Tua la ka ngaih tak ciangin ah nop tuak lua, nop ci lua ci. Tua pen ka zak takteh ka lungsim lawp lua in ah nop ci sa lua. Ahi zongin tua laitakin ah tua ka king paipih nihte in bang gen hiam cih leh, Suan Kam aw, ngai dih in ci-in ah na pawlpi mite i kikona hih bang hi ci-in ka pawlpi mite thungetna pen ging ziahziah ci. Pawlpi mite in Pasian aw, hih ka siapa uh Suan Kam laksak lecin ko a pawlpi mite bangci nuntak ding ka hi uh hiam? Hih bangin leitung ci le sa tawh nuntakna lawki geina sungah omte in ah ko hih zahtakin nengniam bawlsia haksatna tampi ka tuak laitakun ka siapa uh laksak lecin ko bangci kalsuan ding ka hi uh hiam ci-in ah tua thungetnate pen gin cihtak a ging hi ci. Tua tak ciangin ah tua kei hong paipih nihte in, Suan Kam aw, na za hiam cih tak ciangin ah za mah ing. Tua hileh leitungah na ciah kik kul ding hi. Ka ut vet kei ci. Ahi zongin tua tenin bang hang hiam cih leh leitungah nasep ding tampi om lai hi ci-in ah kei ciah kiksak hi ci-in tua teng tawh amah khanglo kik na na hi hi. Tua cih mah bangin ah tua zawh pai toto in ah 1938 kum in ah ka khua uh ah zavat natna, pul natna i cih mate, nidang khawng in ah zavat natna i cih sungpai le luak kisuah in ah tua bangin ka khua uh ah zavat natna na tung takpi in ah inn 30 khawng bek a pha khua sung panin kha nih sung bekbekin mihing 38 bang tua zavat natna tawh na si in ah a thahat teng pen khua panin mundangah paikhia in buk theihna lo khawngah giak cipcih bang khua ciah ngam lo. Ahi zongin ka pu Suan Kam in pasal khat le nih a muh ah le tuate zawnin tua zavat natna tawh a site pen a banbanin gui in ah a u den in ah ka gen Luai Za Cin in, ka nau aw, lungkia kei in, Pasian in leitungah nasep ding tampi om lai cih pen hih hi ding hi. Lungdam takin ah sem in ci-in ah a upa in tha pia in, tua teng tawh, tua siluang teng khempeuh aman ama tha tawh, ahih kei leh pasal khat le nih a muh peuh zawnin tua teng tawh damdam in ah, vui in ah, ahi zongin tua zavat natna pen ka pu tungah tung lo hi. I ka gen nopna in ah bang hiam cih leh ka pu i Pasian thu up zia, Pasian thu a na up mahmah zia mah bangin tua nusia ka pu Vung Sian Piang in pen Pasian thu up cihtak mah in na na um a, ka pu ka pate upna mah aman zong um in, khua sungah laihilh sang lamah sangsia ahih mah bangin biakna lamah zong ahih theih bangin Sunday school ah, Sunday school bang kum tampi sum ngen loin Sunday school hilh sia sem in ah, a sang sia sepna zong laihilh siam in, ama lai pen Tencha le Teihpan hi in ah, den in ah ka pu Hau Mung gen mah bangin ah, amah pen set lamsang uk, mei lamsang uk, pilna, lokhawh hamsasa ahih manin lokho nuam lo. Tua mah bangin pilna Teihpan lai a uk mah bangin ah lengbawl cih khawng mate, ei pumpi tha dawn thei ding. Tun pawlkhat bangin a lengbawl banga man ding hiam cih khawng a, a bawl cil a mawhsak. Ahi hang lawmpan a bawl khit teh i pai lamah i sawn tham hang i ciah lamteh a leng in ei in pawta ci ni maw? Sia Thang Khan Thawn in Mikangte na hi leh bawl, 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 bawl in a bawl masaksak uh a bawl khit teh tuang. Zomite ni leh bawl, bawl in i man khit teh pua, ahih kei leh sawn ci ven mu taw. Ahi zongin ah ama lengbawl in pen khantohna tampi tak musak mate in khuata hih zenzen hangin den ah a gen tuitha tawh meilakna cih khawng en i ngaihsutna in a ban zo vet lo e. Amah uken kipei in ka khua bang meitangsak zo mawk e. Tua ko khuakim teng bang tua bangin bawl takteh khuavengte nong ngeng ta. Aw, hih banga kisem thei maw? Cih bangin ah ko i khuakual ah ko thangkai kual banga pen mei khuavak pen lak masa hi ka pu zong na hi maw? Cih bang hi in ah tua khit ciangin ah a tate a deihsakna hi a themkhat gen beh lai leng. A tanumeite pen sang kah ding hanciamsak. Aman, ama khasum bek tawh hi napi in ta tua a neih a teng pen a pek a sang kahsak. Khuapihte bangin, Sia Piang aw, hai ken. Na tanute lo khosak in. Nungak to le tawmvei sungin ah mi mo suak lel ding hi, pasal nei ding, a tha nei man lo ding hi teh, ci maw taw. Nidangin ah Khup Topa in ah i Tedim ah tu laitakah i sangmang huang phei teng bang pen lawmpa in ta teng pen huang golpi lei ci ve mate. Khuanu khuapa ten Khup Topa aw na hai hi, bang hanga leitang hi cia pipi bangin ah deih na hiam a cih takte Khup Topa in kei ka hai kei hi a cih dan a maw. In ka pu Piang uh zong khuanu khuapa ten mawhsak. Ahi zongin amah a tate kiang bang ci hiam cih leh, tanute aw, tapate bel no i hih zawh zahzah hanciam un, pilna man deihsak ing. Ahi zongin ah na zawh het kei uh leh lah tua pen no i thu hi. Ahi zong numeite deuhdeuh pen mi bangkua tung ding. Mi bangkua tung ding na hih manun ah na pa uh, na nu na pa un kong gam piak ding uh a lian pen kumpi nasem na suah ding un deihsak ing ci ngiat maw? Tua cih mah bangin ah a tanu teng khempeuh pen Pasian hehpihna tawh tan 10 ong, college sang kah, sang man, kumpi nasem vive in ah koih khin. A pa in a lunggulhna tun. Hih zah ciang dongah a pa i deihsakna pen tua hun laitakin amau zong phawk kei kha mah inteh, ahi zongin ah a pa in tua ding mi bangkua na tun tak uh ciangin ah kei na pa un lo khawh nuntakna hamsa ka sak mah bangin no zong tha pia keng. Kumpi nasem in ah um lecin uh na khasum uh tawh na pasalte innkuanpihte uh vak zo ding hi uh teh, ni khat ni ciangin ah a cih mah bangin ah tu-in ama lunggulhna a tanu khempeuh pen college mansak khinin, tan 10 ong khinin, kumpi nasem dongah tutpih ahih manin ka pu pen a nasep, a lungtupna a gualzo ahih lam pen tuni-in ah kong gen nuam a, hih panin ah ka nunote zong na pa uh tungah na lungdam mahmah ding uh, tua pen hih panin ah gen phapha nuam ing. Bang hiam cih leh dah lo ni ci khang i pa in nusia mah hi, ahi zongin ah i dah i kahna khempeuh puak siamin i pa in ei hih ciang dinmun tun khinta ahih manin en i pa khekhap zui-in ah i tu i ta i masuan ding, i nawk ding na masuan tek uh ah manawt tek un. Na pa uh khekhap, ka pu khekhap mitsuan in ah nungta khuasa tek ni ci-in ah tuni in ah ken a tomno in ah hih teng gen hi ning. Tuni tak hong pai mimal kim khempeuh Topa'n thupha pia kim ciat ta hen. Amen. Lungdam. Den ciangin ah mate, hih sanggam u le nau om tengin ah khuai-a kong sak khit uh ciangin ah, i banga ken langsa leng zong ka pa lunggulh nuam mahmah ding hi mah ta se leh, tun zawh ngap lo ka hih ciangin ah Kimkim in maw, ko teng ka man ciangin ah la hong saksak leh cih tua Kimkim tungah a ngen hi nuam ing ei, lungdam. Kha leh, Dongsen in ah bangbang hi zongin uten gen mai un, kei hong ding bek hi mai ning hong ci ahih manin ah kei hong zom ning in ah, a na huai mahmah khin in, ko bangkua sungah tu sung teng hih bangin ah thu hong kizom lua peuhmah in nong theihpih bangmah un ah a kimu kik zel hi mai hangin, bangbang hi zongin ah pawlpite hong ning het lo, hong khuangah in ah hong hehpih in hun limci hih bangin ah Pasian na itna uh tawh, hih lai-ah pawlpi mi naute nong itsakna uh tawh hun limci tak nong zatpih man un ah nakpi tak lungdamna lianpi nei ung cih a thu masa in ah pulak nuam ing. Ken tampi gen nawn kei ning in, hiah ka pa Piang uh pen Siapi dine a lai mun uh cin Siapi Vung Sian Piang kici in ah, dena gen bangin ah a neu tung pan tagah hi mah ta leh Topa'n hong lam toto ci mai ni, a tomin gen ning in ah, Sagaing Teipan sang pan, Teipan ကျောင်း i cih, sorry, ဖွံ့ဖြိုးရေးကျောင်း i cih panin ah, tan 9 tan 10 hong ngong in, tua khit ciangin ah Mandalay TTC panin ah diploma tawh sang hong zo in, a tomin gen to leng a tawpna ah, tua Sagaing ဖွံ့ဖြိုးရေး တက္ကသိုလ် mah panin ah B.Ed. tawh pilna hong, 2007 kum khawng in ah B.Ed. a tawpna hong la a, tua ciang nasep pen PAT panin ah, မူလတန်း ပြဆရာ panin ah kipan to, kipan toto in ah a tawpna ah middle head, a thu in ah a post pen middle head hi in ah, ahi zongin ah tua i kumpite i Kawlgam ah a thu theih uh မူလွန်း အလယ်လွန်း အထက်လွန်း bang ထက်လွန်း mah kici bang hi a, အထက်တန်းခွဲ sorry, အထက်တန်းခွဲ ထက်ခွဲ a kici tua, Falam မြို့နယ် Lunghawh khua amau အထကခွဲ a ngah ciangin ah amah a thu in ah a posting taktak pen middle head ding hi napi in, tua lai ထက်ခွဲ ah amah master in ah, headmaster in ah kumpite in hong koihsak in Lunghawh panin ah pension tawh kum cing, pension service cing, pension in ah, kumpi nasepna pan hong tawlnga in, tua khit ciang a tomin gen ni ci leng Kawlzang ah a tungsuk in, tu laitak Tahan, a tenna uh Tahan, Tahan Tuiphum pawlpi ah zong upa sep laitak, tua tawh hong nusia hi cih, pilna tawh kisai le nasepna tawh kisai in ah tawm pulak nuam ing. In amah pen sangah, kote a ding zong ka pa uh lah hi, ka sia uh lah hi, ka it mahmah uh hi. Lam khat panin ah ka pa Piang pen sangah mi deihsak mahmah, a aw zong khauh mahmah in, gilo ka sak mahmah hun zong tam veipi um. Hong sat le zong na phadiak, hong tawng le zong a aw ngeih phadiak hi mai. Tua bang mah Sunday school khawng ah zong, kei bang zong Zozang ah ka om lai in ah Sunday school bang a kah nuam het lo ka neu lai. Ahi zong tunung khat vei hiah ka paute, ka pa neu nusiat in ka gen bang mah in ah ka paute kiang ka om ciangin ah Sunday school sia pen ka pa Piang uh hi mawk ahih ciangin, kah kei peuhmah leng hong dawm ding hi lo ahih mawk ahih ciangin, na Sunday school a kikah toto hi in, tua teng tawh Pasian thu ahi ta leh, nitak bang zong kei tan 5 pa kipan a kah ka hih manin ah hong deihsak in ah, tan 5 ka kah toh ciangin ah ko Zozang pan a kah mi li pha in ah, Kim Mang, no Zozang pan hong pai teng mahmah lai hai phadiak uh teh hong ci ngeu mawk ahi ve. Hai phadiak uh teh hong ci ta ngeu mawk ahi. Ei zong lah kidawng ngam peuhmah lo, kiling kelkel. A tua pen nitak sim lai sim ka hiam, sim lo ka hiam ci pen hong en sim ta ngial leu ka pa Piang pen. Hong pai, kongkha pan hong dak in lai ka et leh ciah kik. Lai ka et kei nak leh hong lut phei in, hong hopih hi lian. Tua tawh hong pantah to lian hi in ah, sangsia sepna sungah zong mi deihsak, dena gen a tate deihsak, a kuamah ciat hong deihsak mahmah. le sangnaupangte i it mahmah khat in ah za kaih manun angtang ing. Diakdiak in ah lunghawh ah pension a lak ding ciangin ah a seppih siasia mah teng in ah, nosep puai khat zong bawlsak in, nong pai loh phamawh ding Kim Mang ci-in ah kei Falam ah Lai Siangtho sang ah ka sep lai uh ahih manin ah, a kile in ah cycle mah tawh tuk nuai va pai in ah, tua lai zong a seppih siate teng sia mah tengin thu a gen ciangin ah, ka cimul bang tho liangin sia a it dan uh lamdang ka sak pen sangsiapi hi napi in a naseppih tengin Pasian thu khuavak hong puak zah dong a khat a gen mawk uh ei ve. Ka Pa Piang pen lamdang ka sak mahmah, tua pen a sangsia nasep bek hi lo in ah Pasian thu tawh a om omna ah, a omna na ah, khua le tui a na pattah a, sang a na pattah pen lamdang ka sak mahmah le ka angtanpih mahmah hi in ah, Falam ah ka sangnaupangte lunghawh panin ah BTh hong kah khat om in, ka kiangah tamveipi tak hong ngen, siapipa pen a thupit dan ci-in ah ka zak simsim in ah lamdang ka sa a, Pasian thu a leitung a laipilna bek hi lo in ah a nasepsepna mite in Pasian thu tawh na na zak ta ahih manin ah ka Pa Piang pen mi thupi mahmah in ah ngaihsun ing. In lungdam mahmah le thupi ka sak ah, a tate zong thu kikuppih, ko a tate, ko bang zong kinaupang mahmah hi napi in ka Pa Piang pen vai khat um leh hong hopih, tua bang tua bang hi ven, a U Mang bangci ngaihsutna, na naute tua ci hi ven bangci hong kuppih tangtang in ah, tua cici ni cih i gen theih a om loh hang lamdang ka sak mahmah, ka pate sung panin ah thu hong kuppih mahmah khat ahih manin ah, hih lai panin zong a thakin ah pulak nuam ing. Ka tawp nadingin ah, den a ka gen tua, a pilna sang kah tohtohna ka Pa Piang pen a neu tung pan kipan a tangah hi in ah, a nu pen tel khol lo ding danin kigen, a pa in ka pu in hong nusiat in ah, ka Pa Piang pen kum 7 pha pan a, a neu tung pan kipan a sang kah toh nading a masuan ding khempeuh ka pu in, hiah Sia Enpite pa, Siapi Vung Khan Do a ap hi in ah, ka Pa Do un zong a paipai a sangsia a sepsepna a tonpih in a pattah ngiat hi a, ka Pa Piang in zong a ngen hi. Ko u le nau in zong ka theihpih uh hi in ah, tuni-in hih lai pan pulak nuam ing. Hih ciang a tunto theihna, sang a zop theihna khempeuh pen ka Pa Dote unau, Siapi Tun Lang Thang tawh amau unau in ah nakpi takin panpih in hih ciang a tungto hi. Ka pu in hong nusiat in ah kum 55 pha a, tua nangawn den a hiah Pa Nangpi gen bangin Pasian in laihpuai a piak hi lai hi. A sih masak ding hun in ah Pasian in a khah kik hi a, pawlpi mite khua le tui hong khual luatna in Pasian in a hinsak kik hi a, tua nangawn kum 55 bek hong dampih hi. Tun ka Pa Piang pammaih mahmah laisa ung, hun sa nai kei ung, ahi zongin kum 69 hi in ah, amah zong kum 70 birthday pen a lamen mahmah hi a, ko zong tua bang ding sa peuhmah lo. Hau Mungte bang zong den a gen bang pen ciah ding a kiging uh hi in ah, ahi zong lamet het loh takin ah hong nusiat ciangin, cih nading zong ka thei kei mai uh a, zong amah dam loh zawh a sawt ahi phial zongin hong bei ding ciang hong bei ziau ahih manin ah lamdang ka sak mahmah, thuak ka sak mahmah uh hi. Kei bang zong Nipi ni zato lum cih ka zak ciangin ah khua ah ka ute hopih in ah, i pa tua cici va veh phei un ci-in amau zong tel lo. Va veh phei in hih lai panin ah vehna themkhawng zong khakin va pia man. A tua ni pen Nipi ni ahih cianga ei zong lah, Nipi khuavak ni kei zong lah pawlpi sung vai nei. Nitak lupkuan 12 khawng ciangin ah Dimpi tawh kiho in ah, pa koi bang hiam ci, amah lian hopih lo. A zingsang ciangin ah vai khat nei ka man ciang hopih ding ci-a ka khawl leh, i pa kihopih thei nawn kei hong ci. Tua zawh minute 1 minute 2 khawng ciang i pa in hong nusia ei hong ci vat mawk. Kam khat zong kiho kha lo. Tua pen ka dip hong vut mahmah le na ka sak mahmah khat hi in ah. A yang hih teng ka ngen deudau ciangin bangmah hi zongin ah, Pa Piang pen hampha. Den a ka cih bangin ka pu kum 55 nung sian. Tun ka pa un ah 69 sungah hong dampih, hampha ung, Topa tungah zong lungdam ko ung. Bek tham lo inah, dena na zak uh bangmah in a sung uh pan a piang ta 11 lakah pasal li le numei nga in hong dampih in, naupang om nawn peuhmah lo, a neu pen nangawn inah ta nei khin hi. Inah tu 20 val Topa in hong musak ahih manin, ka pute uh nuntakna tawh ka tuat uh ciang, ka pute uh khang tawh ka tuat uh ciang, hampha mahmah ung. Ko tagah in hong nusia kei, ka pate un hong nusia baih ka sak uh hang, tagah in hong nusia lo ahih maninah, Pasian tungah lungdam ko ung. Cih pen lai paninah pulak nuam ing. Tua cianginah a tawpna ah, thungetna dena hong kipulaksa teng, naute a omna tek uah le tu laitak hih lai-ah, inn lam pen i theih bangmah hinah, ko diakdiak, khua le tui i khua hoih loh teng si le ka khua uh panin zong tu lai leitang hoih nawn lo, bangmah pian nawn loh teng si tawh, lo kho thei ding thahat teng khempeuh khual kizin khin ahih manin, inn ngak nu le pate pen khua um mawk hang, nek le dawn ding khempeuh Kawl pan a kinawn hi mawk in, bang le bang le a phualumna mah zuan mai le hoih lo ding hiam cih teng tawh zong hi mai in cin, Kawl lam kitung suk ahi hang, Kawl pan huan ngui a kina hi peuhmah lo. Tua tawh nungta ni cih hi lo inah, nuntakna tu laitak a omna uh hong nutsiatna, hia innpi zong lai-ah Haumungte mah i hanciam, a mun leitang pa kipan inah, na khempeuh a mo hanciam hi in, tuni dong ciang a kisam bangbang le hih lai-ah, Dongsen amau mah hanciam, Mali-ah naute om lai cih bang hi inah, tua teng banah tunah hia Dongsen, a zi le ta a kisap laitak hi in, zum lam hih lam paninah man thungetna hong phawk unla, Kawlngam tanzungten bang hunah appointment hong pia, bang hun lut ding kitel lo, Topan ma hong honsak ding. Tua ciang den a i gen a neu pen ka cih uh Pau Ngaih Dim, a pasal hia Dongsen tawh Florida ah sushi sem hi inah, ta khat nei uh a, tua zong hih lam a vai khempeuh man, Yangon ah appointment zong a ngah khin. 12 ni sisit ding, tu zan ni lian a, tuni zan ni a Yangon tuak ding a vanleng letmat a leisa uh hi inah, tua teng hong tun ciangin a khawl kik hi in, bangmah zong masuante Topan hong honsak suak henla, hih lam hong tun theih nading lunggulh ung. Lam khat pan tu laitak inn ah a ompih uh tua ka gen teng hi. Dongsen zi le ta le Pa Dimte unau, nu ta le Kapite ahih maninah, tua teng hih lam pai ding ka lunggulh uh a, ahi zong lam khat pan hong pai taktak leh zong inn pen hawm mahmah ding ka hih manunah, inn a om nu Topan tha hong hotsak in, naute a kuamah ciat, Mali a omte, Kawlgam a omte, masuan ciat ah lamdang tak Topan hong hehpih a, Topan hong hehnem a, tha hong hot nading thungetna hong phawk unla, masuan tua ka gen uh hih lai-ah naute masuan heng khempeuh zong thupha hong paisak un. Paten tagah in hong nusia lo ahi hangin, lungleng khuangai in ah om ung, naupang kisa mahmah tek ung. In tu tung bang zong kong pai hangin ah bangmah zong hong puak zo kei ning, bangmah kong hanthot dan ding zong thei keng. Ahi zongin ah mun tuam ciat pan ei nguak in i puak sang mun khat ah puakhawm leng a nop zawk khak leh cih tawh hong pai hi ing kici in ah ka unau in kihopih in ah kong pai hi a. Tuni in hih lai-ah pawlpi teng mipi kong muh ciang kei mahmah zong ka lungdam, kei mahmah zong tha ngah ing. Pawlpi tung mimal kim tungah lungdam ing, thungetna hong phawk lai un. Nakpi tak lungdam ing, tua teng gen ing. Hong kilaih dandan lai mai nungin hehpihna tawh nung thuaksa uh hong thuak ken kan unla, ko zong ka pate uh bei ding hi ta hi. Na thuak lel bo. Ngen ngen nawn khol kei nu. Inah tuni dahna sungah i tel ei teng Topa hong kimukhawmsak, hong puakhawmsak ahih manin ah Topa tawh lungdamna pulak nuam masa ing. Inah tunung a masa ci ni ei, tunung a masa in zan mah July kha 11 ni mah hi a, tun a ni in sim leng kha khat cing nai lo ka hi ve ua. Inah kha te bel July le August bilbel maw. Inah kha kibang lo hi bek inah a ni a kha khat cing nai lo. Inah tunung zong lungsim hih lai hong tung mahmah ta leh pumpi hong tung zo lo. Hi inah ahi zong pawlpite in lungkimhuai tak ma hong tutpihna, hun nung bawlpihna uh ka muhte ko a gamlamte zong nakpi takin lungdam ung. Tutung zong hih bang hun nung gelsak kik uh lungdam cih pulak lak sa hi ta leh kei mimal in zong lungdamna pawlpite tung hi ta leh hih Columbus a om it le ngaih khat kimciat tungah ka lungdamna uh lian mahmah hi cih a masa nong pulak nuam ing ei. Inah ken tampi hong gen nawn kei ning ci leng lah gen leng sau le lah a khem tawh kibang kha ve ni inah. Inah cihtakinah tu tua Pa Piang i hong nusiat teh ka lungsimah ka phawk pen i nuntak nading pen i theihkholhna ciang khat om hiam cih khat ka lungsimah hong kilo peuhmah in, hih lam kong zit ding ni zingsang inah ka Pa Thang No mah, ka Pa Upa hi ta leh, Pa Piang hi ta leh zingsang hong pai uh inah, tua laitak hong kuamah om lo bilbel e. Innkuan teng tawh kiho inah zong tua kiho kim lai ve hong ding uh inah, thu hong ngen tangtang uh inah, no khangno lai note mah ban deuh ka ngaihsut teh hih ciang Pasian lam honsak ahih teh na pai ding uh mah tha hong pia ung, lungdampih ung. Ahi hang ko ka kingaihsut uh teh na pate teng bel a niam vive ta ung in, inn lam ding ka ngaihsut uh teh ka lungneu mahmah cin a khitui peuh luangin a aw khong ling dal le nih mah uh a. Aw, hih paten hih teng ding khawng mukhol phial hiam cih khat hih dan hong nusiat beibei teh ka lungsim a phawk peuhmah ing. In kong zit ding lai in zong tua bangin amau zong a theikhol tawh kibang inah hong hopihnate khong phawk ka bilkha zak sansan e maw. In kiphawk mahmah ci ni. In ahi zong Pasian inah ei deihna bang hi lo maw, ama deihna bang, tonpihna bang bang ahih teh tua sungah ka lungkim zawh ciat nading uh tua thungetna zong hong kipulaksak mah nung phawk nading uh leh khangluite in mencimsa cimcim cinah i cihtakin a nungkha khat in, tukha khat in, mi lai zong i maizum maw, i gengen i a nuam lo. Tua ahih teh Pasian hih bang haksatna tawh ka bangkua hong kipelhsak nang mate, tua zong thungetna hong phawk un cih hong pulak nuam ing. In ka Pa Piang thu bel denin hong kigensa zong tampi om, kigen khin zo kei inteh mate. In Pasian thupha piak khat zong hi, Pasian a it khat zong hi, mi zong a it a deihsak mahmah khat zong hi. In a sep zong mihing khat a dinginah na tampi a sem, a kipulaksa tampi hong sangsia sem. Pasian zong vang a pian mu ing. Kikihta ngiat hi pawng, siapite sang kikihta zaw hi lian amah maw. Hia lamdim zong ko sang kah khawm hi ung in maw. Hau Mung zong a pa ciah pha lo, a pa pen gol ahi ve. Hong hawk phei level ngal khuang a bang hi lian, a kiling lian hi mai. Ama khan a kawmah pau nga um ngei lo. Tuate lai hilh zong siam, kawm a cian kizahtak mahmah in Pasian vang a piakin mu mai ing. In ama tungtawn zong thupha sanlawh tampi tak om. Inah tua zong Pasian thupha hi cinah ama hun nunung aih te maw, Pasian thupha tuninah ama hun nunung a sim nuam ing. Inah Pasian in sang lamah zong hong zatsak thupha hong pia. Inah amah zong kheltat simsim e. Pau khol kam tam khol lo khat hi inah, a hiang kheltat zeuhzeuh inah, laihuan 90,000 kim khawng pen Kawlgam lai khu cih pen paw mahmah hi ve maw. Tua lai sang kah khang khion khat. Ei zong a siam sa vive khawng, hon tentan hong sa vive hon khat om dih ve. Inah ka Pa Piang pen kheltat peuhmah e. Amah laihuante khan sawng ahih leh bang cih sem ciah, nika mian man bulh lian. Nika mian man bulh mai tu lin len in. A et hangah a mit koi lam kihek ci, kuaman tel nawn lo cia. Ama hun a mi kuaman ku cih thei lo. Pa Piang a khate bang maw kam sia lian. Lawm in nika mian man bulh lian cia, mit hi lam hek, ngoi lam hek maw kitel nawn lo cia, kuamah tang thei nawn lo ve. In amah pen tua dan khawng pil kiukiau sia hi ve. In tua dan khawng mi a deihsakna lian mahmah maw, cihtakin pawlpi sung zong ahih theih zah, Sunday school zong ahih theih zah. Cihtakin ah hydro power zong amah mah a pankhia masa hi inah, ama zomah banbana kinei hi pan. Tua bek tham leng, denah nangpi gen mah ban leng zong aman hong bawl in, khuazang in ama leng bawl bek a zang kai, sing nawnna bang ko limzat mahmah kai bawl, sing eh nawnna maw. A kikawm a kitansi kei hi, ama leng zang dia maw. Aman la ngen se lo, aman a siatte bawlbawl lele. Khuazan kizangzang. In mi a ding a deihsak mahmah khat ahihna maw. Tua bek tham lo amah siavuan zong hi lai ei. Ka Pa Piang maw, za sun. Kei bang tam veipi hong sun man ei. A Yankuh khualam khawng pen siavuan um khol lo in, a sun ngam peuh siavuan hi pahpah lele. A sun ngam le siavuan suak lel. In mi a deihsakna tawh maw, amah zong a sin zong hi khol kenteh, laibu khawng sim inah, laisim khawng uk in, mi a deihsakna tawh, veina tawh sep in. Cina tampi hong a dam hi ei amah maw, siavuan zong hi. Ko khua dinga ka siavuanpa uh. Tua bek hi lo, lettama siam mahmah, inn tampi lam. Amah mah engineer hi lian. Amah mah i makaihna tawh inn tampi kilam e. Amau inn khawng zong mi a cial hi peuhmah lo. Inn tampi zong lam. In mihing khat a dinga a nasep tawm het lo hi ei khang khat a maw. In i cihtakin a sangsia bek hi kei. Biakna sungah zong i theih za, Sunday school khawng bang zong nak pan mahmah, panmun bul zong pawlpi sungah nak let mahmah. Tuate tua kawm mah inah siavuan zong hi kawm, lettama zong hi kawm. Tuate engineer zong hi kawm maw, leng khawng bawl, mei khawng bawl cih bang inah na tampi a sem khat ka pa uh hi cih tuni inah ama hun nunungah pahtawina zong pia kawm nuam ing. In na tampi a sem, na tampi a vaihawm, mi a khual, mi a deihsak ka pa uh hi cih tuni inah punrak nuam ing. Tuate Pasian tawh ka lungdam koh nopna amah tawh kisai inah kei bang ka pa uh Pa Piang pen Pasian in kum 3 hong khangkhan hi ci-a kei bang a gengen kai ve. Bang hiam cihleh 2022 Covid nasiat mahmah sung amah pen sikhum khauh mahmah khin in pian inah Covid hong ngah dihdih e. Kuaman zong a lamen nawn lo. Siavuante kiang a pai zel, tua lai pen Cingnem mah tawh hi din, kinei Cingnem tawh paipih suk zel inah, lan sung khangah galkap siavuanten paipih zel inah hong hoih hanan het lo, hong khuh lai. Siavuanpa inah amah sikhum om khin ahih teh oxygen na teh den un la, niam le oxygen na kiging den un ci inah oxygen bang ngak mahmah lai in Pasian hong hehpih in oxygen ngah in. Nitak khat bang ka pai a ka teh le niam ahih cianga a siavuan khawng kisap cih le hun hi nawn lo ahih ciang keimah man phiu a, a na keimah oxygen khawng ka thuahsak ngawp pong ahi ve. In tua tua zan khat a zingsangte hong hoih kik zaw deuh cih bang hi inah Covid banga bel kuaman zong hong lametsak ngam het lo ka Pa Piang pen. Tua peka a si dinga mi in hong koihsak pian hi. In Pasian tua pan hong honkhia inah zanen Cingnem in hong hopih inah hong pau thei lo, hong kap kei, ei Nempi kap peuhmah lo ding. Pasian in i pa pen kum 3 vilvel hong kop beh hi, lungdam lel ni. I pate neu lai den a ngenngen bangah a pa sih khawng a haikai khawm a buai mahmah hi lel hi. Tuni hi cia hi buang hiang. Khasia kei ni Pasian hong tonpihna, Pasian hong piak thupha kicing hi cia Malia om sanggamno tawh hong tha kipia inah. In Pasian inah tuni inah hih banga dahna hun i zatte hang ama nuntakna hih zahtaka thupi man nei taka ko a ding inah hong zangsak mate, hih bang pa hong neisak ahih manin zong lungdam ung, angtang mahmah ung cih tua pulak nuam ing ei. In tuni inah hong hehnem a hong pai mimal kim Topa in a thak inah thupha hong pia ciat ta hen. Ei hin teek lam zaw deuh teng inah i khakna la khat sa ni mate, a vekpi inah a om peuhpeuh hong pai lel vo. Ei bel lepsa vive lel ei, pai lel vo. Kei lem kha lua ci om lo ding, a kibang vive ziau. Lepsa hi lel ei. Nang lai-a cih tawh maw, i pu hi zong, i pa hi zong, mangpha khakna la tua ken zong nei ning maw. Ning. ta ciang. Topa na innkuanpih mimal kim khat ciat hehnepna thupha hong pia kitam ta hen. Khai le, inntekte a dingin ah a huam thungetna i vekpi in ah neikhawm nuam hang in ah i omna ciat pan dingto in ah maw. Innden a inntekte pulak khiat teng khempeuh i phawk bangin ah thungetna nei ding hang a, keman a tawpna ah hong khup leng maw. Thungen khawm ni. Halleluiah, halleluiah, a nungta kong biak uh Topa Pasian. Tuni in ah Topa, Pa Piang nuntakna, leitungah Topa Pasian kum 70 dektak bang Topa nuntakna hute hong kopsak in. Tuni in ah Topa, leitungah a nusiat u le nau, a zi ahi zongin, tu le ta, Pa Pasian aw, tuate nusia in ah nangma kiangah Topa nong laksak a, tuni in ah Topa, leitungah Topa a nungta lai a nusiat ahi u le nau, a dah a kap a kawm a ciat Topa hehnepna, khat le khat tha kipiakna ahi zongin, nangma ompihna thakte ka ngah nading uh ahi zongin Topa thu kingetsakin, late kisakin Topa nangma kammal tawh kihanthotnate ahi zongin, hunte Topa hong zangkhawmsak theih na hih manin nangma tungah lungdamna thu kong pulak uh hi. Mi tampi takte in Topa hong nusia innkuanpih u le naute, nuntakna hute Topa hong beisanate adingin ah a luanghawm tawh Topa leitung hun nuamte zang thei loin, Pa Pasian mu thei loin, lawng thei loin a om mi tampi tak sung panin zong, Pa Pasian tuni in ah Pa Piang nuntakna nong laksaknate hangin, lei-ah a luanghawm tuhna a kipan Topa vai khempeuh ah nawngkainate om het loin ah, nangman Topa hun nuamte nong zatsak manin zong nangma tungah lungdamna thu kong pulak lai uh hi. Pa Pasian, tu laitakin a diakin ah Topa Kawlgam leitangah a om Pa Pasian pi nuntakna ahi zongin, u le nau, tu le tate nuntakna ahi zongin, tanu tapate, suan le khak, pawlpi mi a dah a kap Topa a kuamah ading Topa thu kong ngetsak uh a, dai-in kapin khitui luangin ah Topa itna ngaihna late sa-in, phawkna late sa-in Topa ka om laitak un, a diakin a Kawlgam leitanga omte adingin ah nangma Kha Siangtho ompihna, nangma Kha Siangtho hopihna, nangma Kha Siangtho hehnepna Topa na tate tungah hong tungsak ngiat lai ta in. Malaysia om Topa sanggamnu ading Topa thu kong ngetsak uh a, dahna kahna khitui luannate khempeuh zong nangman Topa khituite hong nulsak inla, pianna pa phawk simin Topa khituite a nul zo ding le Pa Pasian aw, Pa i vaikhak kammalte zuisiam, tua tungtawn Topa nuntakna thakte a la zo zaw dingin zong Topa thathakte hong piaksak ngiat lai ta in. Tennessee panin hong pai Topa, na tate ading Topa thu kong ngetsak uh hi. Mawtaw tuanna, mawtaw hawlnate khempeuh ah zong nawngkainate om het loin ah cidamtakin ah Topa Columbus hong tungin, Pa Pasian aw, hun nuamte a zangkhawm thei dingin zong nangman na tate thupha hong piaksak inla, tuni in ah hih munah Topa Pa Piang luanghawm tawh Topa hun nunung ZCC Columbus pawlpite in ah hih bangin ka neihnate sung vuah state tuamtuam panin ah u le naute mahmah zong hong kaikhawm ngiat in, Pa Pasian hong pai theite ahi zongin hong pai thei lo, amaute omna hong pai thei lote zong Topa amaute omna ciatciat ah nangman a lamdangin ah hehnepna bucingte hong piaksak inla, Hih mun hong sikte a kipan Topa, ciah le kuan, mawtaw hawlna, vanleng tuannate khempeuh ah zong Topa, buaina le nawngkainate om het lo in ah amaute masuan a zopkik theih dong ciang mah uh Topa na tate nangman thupha hong piaksak lai ta in. Hih takah Upa Hau Mung ahi zongin, Pa Dong ahi zongin Topa, Nu Niang Ngaihte ahi zongin ah, a dahkap u sung nau sungah Topa, beh le phung sungah a lamdang takin ah Topa nangma kiang pan hong pai hehnepna bucing tak hong piaksak inla, Pu a cite a ding ahi zong, Pa Pasian, Pa cite a ding ahi zongin ah, o Pa Pasian aw, a phawk simun, lungsim sungah, ngaihsutna sungah, gamtatnate ah Pa Pasian phawk simin ah Kha Siangtho mah in ah hehnepna a thak nangmah na tate tungah hong piaksak kimciat lai ta in. Khituite hong nulsak inla, dahna kahnate hong nulsak inla, Topa, Pa Piang in ah hong vaikhak kammal hoihte, Pa Piang gamtatna tungtawnin a hoih thu le late nuntakpih zuisiam dingin zong tu le tate a kipan tuni-a hong kigenkhia a za mimal kim nuntakna sungah Pa Piang hong vaikhak a gamtatna tawh, a kampauna tawh, a sep a bawlnate khempeuh zong Topa a zuisiam dingin ah thupha hong pia kimciat lai ta in. Tuni-in ah Topa, dahna kahna ahih tei hangin ah, hih bangin ah Topa hun nuamte hong zangsak in ah, luanghawm tawh Topa vaite nuamtakin ah hong hawmkhawm, hong vaihawm khawmsak theihna manin zong lungdam kong ko uh a, vai khempeuh, masuante khempeuh, khua tuamtuam pana paite, Pa Pasian, ciah le kuan vai khempeuh ah Topa nangmah ompihnate ngah ngiat in ah, nawngkaina, buaina le Topa, lam tuamtuam ah Topa, vai tuamtuam ah nawngkainate om het lo in ah nangmah Kha Siangtho makaihnate nangmah nong ngahsak ngiat nading nangmah tungah thu kong ngen lai uh hi. Tuni-in nangmah kammal tawh hanthot nadingte mahmah zong Pa Pasian, dahna kahna khituite a dingin ah Pa Pasian, nangmah tawh kinai zawk semna, nangmah thu sungah Topa zong thukhak semsemna hong hisak lai ta in. Pa Pasian, diakin ah hih lam panin ah Topa innkuan kisapna, Pa Dongte, Pa Pasian aw, innkuanpih sapnate ahi zongin, Pa Pasian aw, kisapna tuamtuam, innkuan kisapna tuamtuam vai khempeuh ah zong nangmah mah in Topa zingvai thakte amaute ading hawmsak lai ta in. Tuni-in ah lungsim kituakin a dahkap a kuamah ciat a dingin ah nangmah tungah kong et kong thum uh tak ciangin suandang muandang nei lo sihna pan hong tankhia Nazareth khuami Jesu min khat bek suangin ah thu ngen hong kiap hong nungta kong biak Topa Pasian aw. Amen. Kei kam khat maw ka la sak mana kam khat kam nih gen nuam hi. A Hau Mungte pa pen kei a dingin ah zong ka siapa maw, ka siapa hi ci. Ina, ka siapa ka cih tak ciang bel nia U Mangte, U Ente tawh kingual dan hi bel hong ngaihsun sam kei un la maw. Ina kei zong hong hilh kha maw, tan 5 panin ah tan 8 dong hilh kha ina. Denna a gen mah bangin ah, Teipa na hong hilh kha maw in. Mi deihsak mahmah in. Hong hilh ziau bek hi lo in ah, aman let tuih a mate, hong hilh ngiat in ah, tu dong mah mangngilh lo hi ci maw. Tua, amah hong nusiat tak ciangin ah, ka phawkna, ka zahtakna, ka itna, pha ka khak nopna hi ci, a masa hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, nung lam in ah, U Dai mate, na hihsa mah bangin ah, thau tawh hong kingasak tak ciangin ah, sawn mahmah ta maw. Tua tak ciangin ah, hong ho masak pen hi, Sia Hau Mungte pa maw, Sia Piang in ah hong hopih deuh ta ve maw, panin ah hong hopih. Cingkhek na lau lua hia, hong ci. Lau kei aw maw, thu hong ngetsak hi mahmah ci lo ding hi teh. Na U Dai Piang zong gen in, lau kei hen aw maw, thu hong ngetsak ka hi, bangmah ci lo ding hi, Topa hong ompih hi ci na. Bang a, message maw ahi, messenger panin ah, hong hopih deuh deuh in. Tuni in ah amah hong nusiat tak ciangin ah hi, amah hopihna pen ka bilkha bei lo maw, ka bilkha bei lo hi manin ah, amah ka phawkna hi zongin ka zahtakna ka itna in ah, mangpha kha a kha, la a khak nuam hi ing ci, gen phapha nuam hing. Ina tuni in eite it sangin ah hong it zaw, hong itsak zaw pa kiangah a sia luite hi nawn lo hi hang, amah a thak nuntakna tawh nungta hi cih la tawh thapi in ah amah mangpha khak nawn hi ing. Nang keite i Topa nong ton ding, nang kia i keite i Topa nong ton ding. Lunglam peuhmah ken, i bang ken mai ni, kong kong i sang maw, Topa nong i sawm ding. Kei a si keng van na a kipan ing. Kei a bei keng nungta ding a kipan ing. Bang kahpih ding a, bang lungzuanpih ding a hiam? Bang kahpih ding a, bang lungkhampih ding a hiam? Nang kia keite i Topa nong ton ding. Nang kia keite i Topa nong ton ding. Lunglam peuhmah ken, i bang ken mai ni, kong kong i sang maw, Topa nong i sawm ding. Lungdei teng cina, i te ngai teng khenna om lohna, nen cia bel kimu hi. Sialsial nawn kei ni, kawmkal khenna sin leitung. Kapkap nawn kei ni, tawntung mun muang sian ang la. Nang kia hi keite i Topa nong ton ding. Nang kia hi keite i Topa nong ton ding. Lunglam peuhmah ken, i bang ken mai ni, ko kong i sang maw, Topa nong i sawm ding. Nang kia hi keite i Topa nong ton ding. Nang kia hi keite i Topa nong ton ding. Lunglam peuhmah ken, i bang ken mai ni, ko kong i sang maw, Topa nong i sawm ding. Ko kong i sang maw, Topa nong i sawm ding. Da kam hi, phiu kha siang tung hi, lian ta hi. Tuni takin ah Siapi Vung Sian Piang, Pa Piang, mazaw Siapi pa i hong nusiatna hangin ah Dakap Upa Hau Mungte innkuan ahi zongin ah, Pa Tung Sen tawh ahi zongin ah, u le nau kuamah peuhmahte khempeuh tungah Kha Siangtho hehnepna bucing tung ta hen. Tamzaw pen inn lamah kham tawh zang tawh panin a kikaikhawm hi mah bangin ah, dahna khawng i tuah tak ciang tangthu kisutsut leh damdam a kiteltel pan leng kilawm maw? Hi dan, Upa Hau Mung Mang pen kholmawl dingah theologian muanhuai mahmah khat hi na. Ahi koi pana hong piangkhia hiam cih pen tu tungah thei pan mawk kai ve. Hi na, a ko a Lai Siangtho sang kah tangtangte sang zong thuthu ka thei mahmah hi maw. Eden huan ah bang kisuan masa hiam hi lian. Thei sungah Sia Kim Mang le Sia NP bangin thei, na thei nai kei kha ko le. Nen ciang ah sanggampa nong hilh sawn thei in cin a maw. Theologian mahmah hi mawk in. Hi na, hiah siapipa, Zomite bel siapi tungah minlawhna nei nawn lo hi tam cing maw. Siapi Thang Za Tuan bang kei theih ciangah Pinyai Wunci Thana duh nunjai mu cho ciang tung ahi ve. A hiang Siapi Thang Za Tuan mah kici veve mah ta. Mangpi khawng tung ta leh Vuandok mah kici veve mah ta. Hi na, siapipa zong pen, ya, Pa Mung pa pen zan a inn ah ka hawh ciang gen in ah, ei Tedim myone pinyai mu Lethauh, mah ta, Lethauh myone pinyai mu ciang a na tungto hi na. I Zo ngeina, i Zomite dan men siapi mah cih ve kul lo de maw. Tua hi na, kei telna ciangah i Kawlgam pen pinyai mu, sorry, pinyai lam kiniam mahmah hi ve. Kiniam mahmah hi na, buaih lukhu nelkai a sang penpen BEd ahi ve. BEd. BEd cih pen Bachelor of Education ahi ve maw. Bachelor mah hi veve. A hiang tua tungah om lo hi. Amah hun lai-ah maw. Amah hun ah om lo. Den in ah i gengen ciang engineer cih tak ciang kei zong tawm huam kha pian zel ahi mah. Hong kigen mai le. A ko engineer te zong pen hun khat lai-ah a sang pen BE bek ahi ve. Tua BE pen Bachelor of Engineering. I zen hi, i Kawlgam pen khauh pai khol kei mah tawh. Lai Siangtho sang kah tangtangte zong a sang pen bang hiam cih BD hi zen ahi ve. Tua pen Bachelor of Divinity mah tawh. Tua ciang hi zen ei, hun khat lai-ah. Tua hi manin a gamdang i tun tak ciang a, M.Div cih khawng kiza to in a, M.Th cih khawng kiza in a, doctorate hi in a, tun tu hun tak ciang a, doctorate khawng zong sa hawm a, saliang hawm a kihawmhawm phial mah. Tua hi in a, tua thu tawm khat ci ni in a, ei gam khangtona a omte in a, pilna lamah a sang pen PhD, tua mong a om lo. Tua dan mah in a, ya, siapipate hun lai-a kei zong ka bat khak ciang a pen BEd pen a sang pen hi. Tua hi manin a, pilna lam a sang penpen ei Kawlgam a ding a tungto. Tuni in a, ya, Pa Hau Mung le a Pa Dong Siante pa ahihna a masa in a ka pahtawi nuam a, zahtak ka pia nuam hi. Siapi pawlkhatte la hilh thei lo hi. A siapi bel hih thei vanglak. La hilh thei lo. La hilh ding kisap ciang a nautangte sam in a hilhsak thei khawm ahi ve. Hi in a, kei thupi sa peuhmah ing ei, la hilh thei siapi zong hi. Zia lisit hih thei cih mawk, ta leng bawl thei cih mawk pen a phawk kha lo zong om lai ven tawh. Den a inntek tang gen kha lo zong om lai inteh. Goalkeeper hi lai. Goalkeeper hi lai. Goalkeeper. Bang bai zong A tha in leng bel, ya, Pa Dong Sen tawh bel kikim lian le kilawm sa kai ve maw. Kam khat kam nih bel gen lecin lawm hoih dih ven maw taw. Pawlkhat in ciah hun man ciang gen mai lecin maw, ya, mo nek kawm khawng cih dan khat in maw. Hi in ah, tua ciangin ah nong gengen uh ciang na pupi uh Pu Suan Kam maimai lo i mawk hi. Tuhun ciang mi khempeuh piangthak i kici nop tei sam hang amau hun lai-a pen tapidaw suah ding pen luang kham in a neih le lam khempeuh. Den hih sungah Pa Nangpi in ah Sia Thang Gin ci-in, Thang Gin hi ken a, Thang Ngin maw, Thang Ngin. Sia Thang Ngin hun lai hi in ah, Sia Thang Ngin hun a a kinah vawhte khempeuh in ah, a suan le khakten thu gen le ngen hong ci dei ve. Ko kiangah hong ci dei. Tua kong ngen dih bel ci mah ta. Tua pen Sia Thang Ngin tawh a kinah vawh zaw deuhte pen a diakdiakin ei Zomi sungah Sihzang kual le Khuano kual ah pen tua dan tu dong mah kizangzang ahihna tua gen nuam ing in ah, Pu Suan Kam in a thu upna citak takin ah hih bangin ah aman a nuntakna, a upna a letcip manin ah, tun ya Pa Dalte, ya Pa Kim Paute pa siapi, tun ya Upa Hau Mung ya pate siapi maw. Tua hi mawk in, a dang pen sutsut lai leng zong hon khat om kha inteh. Tua ahih manin ah, hih sungah i maingap man zong hi vak in ah, Sia Enpite, Sia Kim Mangte zong US a om hi ciang PhD na kah kei uh le bel, na zawh kei uh le bel, i siapipa a ban lo hi teh cih bang tua gen nuam ing ei. Amah Kawlgam a ding ah sang pen na tung hi mawk hi. Sang pen na tung. Tu ciang den a ya, a Pa Hau Mung i a u numei teng bang pen kumpi nasem suah mang cih mawk pen ette huai mahmah hi. Ei Zomite i maiset ngiat, i ngaihsut ngiat a pen numeite pen mauhkhak dih lel ta ci. Tua khawngte America a puapua khawng i om lai khak leh mah tawh. Tua zong kiphawksak nuam a ngei uh ei. Tuni in ah dahna tungtangah tampitak i lak theih ding, tampitak i nuntakpih ding, tampitak i zuihpih theih ding, tampitak i hamphat lawh ding thu tampitak kigen khin in. Sing-song service khawng ahih kei leh a diakdiak in ah lasak pawi khawngah pen a siam penpente la kisasak nunung ahi ve maw. Gentehna, Kawlgam bang hi leh hun khat lai-a Saithi Saite cih khawng, Thu Eng Tente cih khawng, Zo En Thuette cih dan. Tua dan mah zong thugenna khawngah pen a siam penpente gen nunung la hoih ding in ah, keimah a siam pen hon khat in na na gen khin mawk a cia, kong gen ding zong haksa sa pian kai ve maw. A pastor-te sang pa Nangpi uh kiva zaw le kilawm lai. Hong gen teng pen. Tua hi in, ahi zongin ah, tuni dahna tungtangah Topa kammal tawh ahi zongin ah tha i lak khop ding kiging ka hih manin ah, i vekpi in ah, u le naute zong pawlpi mi ahi zong Columbus pan a hong pai i la ngaih kuamah peuhmah in ah tha i lak khop dingin ah, ka hong teel i Topa kammal in ah Late nambat 116, tang 15-na hehpihna tawh zui ve aw maw. Ama mi siangthote a sih ciangin Topa in na sa mahmah hi. Amen. Ama mi siangthote a sih ciangin Topa in na sa mahmah hi, ci. I Zolai Siangtho sungah tua na na ci in ah, i Zolai Siangtho pen TEV pan hi in ah, tua le khatvei hong reverse lele in ah, Today English Version pan hi in ah, lam khat pan Good News i cih cihte hi in. A taktak a original Ahi zongin ah Manglai version tampi takte bang na gen hiam cih leh, ama mi siangthote a sih ciangin vantungah lungdamna pawi kikham hi ci. Amen. Halleluiah. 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 Te naute, hih mi siangtho a cih pen amah Hebrew i a gennopna bulpi ah bang hiam cih leh, Pasian upna sungah citak takin ah a nung a zui tinten mite, te na ci ciatciat hi. SAINTS, saints, mi siangtho i a khiatna, a laimal bulpi lian i a khiatna pen bel ei i mi siangtho cihna lian tawh na kibang lo in ah, citak takah a zui tintente, Pasian thu um bek hi lo in ah, Pasian thu a zui tintente, sih dongah a zui tintente, thumaanna le cihtakna tawh a zui tintente, na ci ciatciat hi. Tuate a sih ciangin vantungah lungdamna pawi kikham hi ci. Amen. Ute naute, tuni-in, aw, i zak thute en leng, i siapipa leitung mi muhna panin ah ama lai phadiak ah pinia hi, pilna lam hi. Ahi zong Pasian na sem hi. Khua le tui a ding sem hi. U sung nau sung a ding sem hi. Hong nusiat dong mah upa kum tampi tak pawl sungah na sem. Mite pilna guan, mite khutsiamna guan, mite a ding a hih theihna, pilna, siamnate i sit het lo. A tute, a mote, a tate, sanggam u le naute. Tua den ah i zak nunung siam a cing khek i a gen zong, tu laitaka a Mikang pau zang se le counseling hi mawk e, tha pia. A sep tam mahmah hi. A diakdiak tuhun tak ciangin ah counseling tampi tak mi kisam hi. Pawlkhatte in ah thungetsak ding, Pasian thu gen ding, ahih kei leh counseling thapiak ding ci ahi zong, gammial nawk ding ci ahi zong, pastor te sep ding bek ngaihsun kha hi. Te naute, pastor i cih pen ei pau in ah tuucing hi. Pasian tuute a cing ding hi in ah, pastor ten tuate khempeuh a sem ding peuhmah lo. Tuate khempeuh a sem ding nang le kei thu um mi khempeuh. Zomite in ah pastor te bek Pasian nasem ci kha hi hang. I min lawhna limlim zong man lo hi. Pasian nasem cih pen God's servant. Thu um mi khempeuh Pasian nasem hi hang. Engineer te zong Pasian nasem hi. Lawyer te zong Pasian nasem hi. Doctor te zong Pasian nasem hi. Teacher, sangsia te zong Pasian nasem hi. Driver te zong Pasian nasem hi. Sushi siapte zong Pasian nasem hi. Singkah siapte zong Pasian nasem hi. Ei tu laitaka America Zomite i context tawh gen lehang, inn a om naukemte zong Pasian nasem hi hang. Uber, Lyft hawlte zong Pasian nasem hi hang. Kentucky ka om lai-a ka customer pa pen coat tawh necktie tawh pai lenlen den kei ve. Kei bang, "Hi sir, na na muak kei, tuni bang ne ding na hiam?" Amah pen tuni a nek pen zani a tawh kibang lo, zing ciang a tuam ta try den ahi ve. Try den. Khatvei lah sa ne, khatvei lah a sial ne, a minsa ne, khatvei lah veggie ne, khatvei lah wa aisa ne cih dan ne kawikawi hi na. Tua leh li vei nga vei pai tak ciang a, "Na nasepna company bang hiam? Na nasep bang hiam?" ka cih leh, "Ka zum pen ka mawtaw sung hi," amah taxi driver. Tua dan mah zong i ngaihsut theih ding kisam hi. Bangbang i sem zong, nuntak khuasak nading i sem zong, sangkah i zong, ei vekpi a Pasian nasem hi a. Mite Thapiak theihna ding munah tha pia ding. Mite kisapna munah thu ngetsak ding. Mite kisapna munah lungdamna thu gen ding. Mite kisap innkuante thapiak ding, kisapna munah tha pia ding. Khutsiamna kisapna munah khutsiamna tawh mi huh ding. Tua pen thu um mi khempeuhte i mawhpuak hi. La hilh ding, kisapna mun la hilh ding. Mite lai etsak ding, kisapna mun etsak ding. I hih theihnate it sit het lo a, i sepna khempeuh Pasian nasepna hi na, ute naute, tuni in ah siapipa i a hong nusiat ama banzalte pen i cin ding tuni in ah a thakin ah kong phawk thaksak nuam hi. Amah hi leh i pa angah tu nuam takin ah lungdam pawi kham khin ta hi na. Eite zong phawk nawn lo kha ding. A diakdiak la phuak le la sa zaw deuhte in ah i phawk ding le i kidop mahmah ding khat ah. Laisak ciang bang la kisam, oh, pa aw, na zalna sianang lai panin ah na tu na tate a ding thu ngetsak lai in, thupha hong pia lai in ci. No way. Mangkangte pau le, no way. Tua bang hi thei lo hi. I Lai Siangtho tawh kituak lo pi hi. Leitung a nuntakna i bei khit tak ciangah thu um mite, thu um mi le pa angah, thu um lo mi le gawtmun ah rapture dong. Amau ei a ding zong thupha bawlsak thei nawn lo. En zong bangmah bawlsak thei nawn lo. Tua ahih manin i pu i pa hun lai, lawki hun lai upnate pen lunglen khuangaih man le khat le khat i kihehnep theih nading, a dahkap inntekte, ahih kei leh u le naute noptomna pian nading ci-a la a kiphuak hi na. Thu um mite in sak ding hi lo, phuah ding hi peuhmah lo. Te naute, ahi zong i phawk gige ding hi na. Eite i dah i kap laitakin hong hehnem ding Hupa Kha Siangtho nei hi hang. Amen. Thu um lo mite hi leh a dah a kapna a sak uh ciang, cihna a theih loh ciangah amau pen depression hi ta hi ve. Si nuam. Aw, muan i suante, it le ngaihte nong paisan. Leitung ka nuntakna bang hi nawn hiam? Bang hi nawn hiam? A sawtna cianga Kawlte pau leh, mata pen bang zia, nih le thum hong kizom thei mawk hi ve. Inn lamah piang thu hi. Si zong kivui nai lo, khat le nih kibehlap hi mawk hi. Bang hiam cih leh, sawtna cianga lungkia hi na, mah le mah kisih bawl cia zong om mawk hi ve. Tua man sawltak Paul in thu um lo mite bangin, lametna nei lo mite bangin ah na dah luat loh nadingun ah hih thu tawh ka hong hanthawn hi. Ci-in ah tuni in ah a thakin ah kihanthawn nuam hi hang. Hih sungah i TEV le NLT, New Living Translation ah bang na gen hiam cih leh, Topa in na sa mahmah hi ci. Hih zong bel translation hoih sa mahmah. Amau hih application lettuih a i zat theih nading dan a hong translate hi na. Hih zong bel kei bang hoih sa mahmah ing. Bang tawh kituak hiam cih leh Ezekiel lian 33 a neu 11na pen, na mawh na khelhna uh pan hong kilehkik un, kisik un, Israel mite aw, bang hangin ah no kisiasak tawm ding na hi uh hiam? No hih bangin ah laisih mawk, laizang ding na hi uh hiam? Ci hi mawk hi ve. Tua ahih man mawhna hanga, siatna hanga a thuak ding uh pen Pasian in ah phal lo. Pasian in a hehpih, Pasian in lainatna tawh kidim. Pasian in ah amau thuak ding thei ahih manin ah, Ama thuak ding thei e maninah Pasian inah Israel mite kiang a na tawng den thapai hi. Tua dan mah in zong sawltak Paul in bang na ci hiam cih leh, mi khempeuh hotkhiatna a ngah ding Pasian geelna hi a, tuni ciang dong i Topa hong pai nai lohna inah mite mawhna pan kisikin kikhelin hotkhiatna ngah nading a deih maninah hong pai nai lo hi a cih mah banginah tuni inah hih sungah leitungah sihna i tuak ciang, haksatna i tuak ciang, beidonna i tuak tak ciang zong Pasian inah i thuak dan hong thuakpih, eite hong hehpih, eite hong lainatpih, eite na i sak ngeungau mah bang Pasian zong na hong sakpih hi. Ci le sa tawh i nuntak laitakinah i thuak ding dan hong theisiam lua, hong theisiam lua. Tua ahih manin leitungah mihingte i ut loh penpen sihna, kikhenna hi. Mihingte sih khit tak ciang, tun ei Zomi sungah pawlkhatte bangin a Facebook account khawng kizatzatsak thei om lai hi. Maw, hong paisan sa a innkuanpihte a Facebook account a lut inah comment kiaukiau thei lai hi. Uk dan zong tuamtuam. Tua bel a lau khawng na om kha, lau vet kei vo. A password thei a lut hi lel inah maw. Tua hong paisan sate bel a pai khin hi lel inah comment khawng lut khak le, aw, hih pen midang khat hi ding hi ci ziau hi. Mualzang lo inah Zozang tungah Mualnuam a ci khat ahi ve. Mualnuam a ci khat om maw. Tua, ya, Pa Hau Mungte i khua le Zozang kikal hi inah. Tua Mualnuam a sanggampa Suan Do Kam. Oh, ya. Ya, Pa Tuante i, Pa Tuante cousin maw, amah a pa lam pan suak ve maw, ko bel nu lam pan hi inah. Amah pen Pi Dawta pan a ciah tak cianga pen khuazing tak ciang ciah zel ahi ve. Zan kim a tung zel a ciah. Khuapihte inah diksa lo ahi ciangah, lawmpa pen hih dan hi mah leh piang lo ding ciang cinah, a khuamual panah zan khuamial laitakah ambush inah a lauh theih deih dingah bawl dan ahi ve. Bawl inah, tua le lawmpa pen lau dek soi lo. En inah damtak en inah, mihing na hia, citha na hia, ci a. Lau bel lo. Lau bel lo. Mihing na hia, citha na hia, ci a. Tua dan mah zong Facebook khawng, tua dan a comment khawng, like khawng kipiak a lauh ding hi lo. Tua bel amau a tok nuamte tok dan hi lel in cin a maw. I gen nopna, mihingte i sih tak ciang pen email zong kiza nawn kei hi, phone zong kiza nawn kei hi. Tuhun lai bang leh Viber phone call la om nawn kei, Messenger phone call la om nawn kei hi. Bangmah bangmah om nawn lo hi ciang, leitung a dingah pen a bei lian hi mawk hi. Maban peuhmah, husa cih peuhmah om nawn lo. Tua ahih maninah kidah mahmah hi, na kisa mahmah hi. Tua pen ei na i sak maninah, na i sak mah bangin i Pasian in zong, vana om i Pa in zong na sa hi cih tuninah eite bek in a thuak hi lo inah Topa in zong hong thuakpih hi. Tua manin Jesu in a gen mah bangin, van gik pua om mite aw, ka kiangah hong pai un. Keimah inah lungsim tawldamna kong pia ding hi ci hi. Keimah hakkol pen zangin puak nuam inah hong zam un, hong kisinta peuh un, ci-inah eite i van gik hong puakpih nuam, i Topa hi ci-in tuni-in ah a tomcing kihanthawn nuam hi hang. Tua ahih manin Upa Hau Mungte innkuan ahi zong, Pa Dong Sen ahi zong, hih sungah u le nau kuamah peuh, a dahkap u le naute khempeuh zong hih thu tawh kihehnem siamin, ei zong ni khat ni ciangin ah, ni khat ni ciangin ah i manawh leitung nuntakna bei-in ah tawntung nuntakna ah pai ding ahih man, tua tak ciangin ah a dam laite in ah koi bangin ah hong gen uh tam? Koi bangin ah hong gen uh tam? Tu laitak America dinmun ah ka muhna khat hong gen ning ei. Ka muhna khat hong gen ning ei. I san theih leh la hi, i san theih kei leh phamawh kei in ah. Ei nu le pate pen inn lam i ngeina, i context, i ngaihsutna tawh i sungah kitung in ah, i ngaihsutna tam kilaih khol lo. I tate hih lai-ah khang, hih lai-ah suak ahih ciangin i ngaihsutna pen kigamla sang tamzaw, kibang vet lo phial hi. Tua bang i om laitakin ah, tua bang dinmun hih, tu laitak hih generation gap dinmun ah om ta hi ve. I om laitakin ah bang tuni-in ah tha hong hawmsawn nuam, tha hong pia nuam ka hiam cih leh, i tate in maw, vana pa pen, "Pa aw, pa aw," a cih ding. "Pa aw, pa aw," a cih ding haksa sa hi. Haksa sa hi. Bang hang haksa sa hiam cih leh, lei-a a pa uh tawh na tuat kha zel ahih ciangin, inn-ah a pa uh tawh na tuat kha ahih ciangin, vana pa pen, "Pa aw," a cih ding haksa sa hi. Hih thu lungngai ding hi hang. Te naute, America te hauhna deih hi hang tai ding, America te pilna deih hi hang tai ding hi, delh ding hi hang. Nuntakna i cih pen race, tai kidemna tawh kibang hi, hi mah hi. Ahi zongin, i tanu, i tapa, Pasian hong piak suan le pakte in ah, ka pa in a hun hong pia hiam? Ka pa in hong it taktak mah hiam? Ka pa in a tate a dingin ah bangteng hong hanciampih in, bangteng hong panpih in? Ka pa in ah ka thanem ciang tha hong pia hiam? Ka pa in ka haksatna hong dong ngei hiam? Ka pa in hong kuppih ngei hiam? Ka pa in hong it mah, hong it taktak mah a hiam ci-in ah ngaihsunsun mawk uh hi ve. Tua teng khilkhil mawk uh hi ve. Tua ahih man i tate, i tanu i tapate, Kawlte pa lu en san dah, amau i lunggulhna i phihsi zo hiam? I dim zo hiam? Tuni-in ah a thakin ah kiphawk thaksak nuam hi hang. Tua hi leh bek vana i pa pen, "Pa aw," a cih ding uh pen suakta takin ah ci zo pan ding uh hi. Tua ahih manin tuni-in siapipa leitungah a dam sungin ah a sep a bawlnate tuni-in a sut kik hi hang a, Mangten life celebration ci-in ah a nuntak sunga a sepna a khekhap teng, u sung nau sung a ding, khua le tui a ding, i minam a ding, kumpi a ding, biakna sungah pawlpi a ding, a nasepna khempeuh hih hun tomno sungah a sut khawm hi a, celebration en a bawl khawm hi hang a. Laibu in gelh ni ci leng tam mahmah kha inteh, sutsut lai ni ci leng tam mahmah kha inteh. Nang le kei zong ni khat ni ciang Topa'n hong lak ni tak ciangin ah a dam lai ten ah i suan i pak ten koi bangah hong gen uh tam? Vantung i tun ciang ei leh thaman a kihawm tak ciangin ah ei a dingin ah bangzah a om tam? Vantungah lungdamna pawi a kikham tak ciangin ah ei a dingin ah Topa'n, eite hong neipa'n bangzah tawh pahtawina lukhu bangzah tawh hong muak tam cih lungngai khawmin a nisim i nuntakna ah i vekpi a Pasian nasem hi hang. I vekpi a Pasian nasem hi hang. Tua manin sawltak Paul in ah a kimu thei lo nate mitsuan ni a cih tangtang. Vantungah nget i nek theih loh sumkhol ni ci-in ah Lai Siangtho sungah gen mah bangin, eite i sangkah laitak, i khualzin laitak, i nasep laitak, kumpi nasem hi zong, leitung nasem hi zong, inn ah inn ngak i hi zongin ah, mawtaw hawl hi zong, company tuamtuam nasem hi zong, company paisian hi zong, i vekpi a i hih theihna kiu khat ciat panin ah Pasian le a gam a dingin ah thumaanna le cihtakna tawh na sem ding hi hang. Lai Siangtho a gen mah bangin ama mi siangthote a cih pen amah a um a thumaanna le cihtakna tawh a nung a zui tintente a sih ciangin vantungah lungdamna pawi kikham hi. Amen. Topa Kha Siangtho mimal khat ciat hong hehnem hen a, hih kammal tawh thathak hong limciat ta hen. Amen. I din lamin la khat san maw? Nang ahi Topa, na aw za zo ing, kei nong hong gen. Ahi hang upna tawh hong kah tu-in hong kinai zaw lai nuam hi. Hong naisak hi, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh hong kah in na kiangah, thupha Topa aw, naitakin na bang hong siangthosak in, hong siangthosak in, hehpihna vang tawh na nasem ding hong zang in. Lamkia ngei loin lametna kip tawh nang deih bang hong deihsak in. Hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh hong kah in na kiangah, thupha Topa aw, naitakin na bang na Topa mai-ah, na Topa mai-ah, tawlkhat sung bek mah thu ngenin kong kuk in zong, lawmta bangin lungsim kum khawmin na lung hong nuam mahmah hong, hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh hong kah in na kiangah, thupha Topa aw, naitakin na bang Nungta Pasian, Siapi Vung Sian Piang, Siapi pa hong nusiatna hangin ah ZCC Columbus pawlpi in ah nangma min tawh hehnep tutpih hun gelna a kipat a laizang tawp dong nuamtak nong zawhpih man ka lung uh dam hi. A nusiat, a zi, a tate, u le nau a kawm a peuh tungah mihingte kipiak theih loh hehnepna bucing tungsak ta in. Siapi pa in ah leitungah a dam lai in ah u le nau sung ahi zongin, khua le tui a ding ahi zong, minam a ding ahi zong, kumpi a ding ahi zongin, nangma gam le lei a dingin ah Topa aw, leitung a nuntakna bei dong mah thumanna le cihtakna tawh a sepnate khangsawnte in ah, khangthakte in ah cingin ama khekhap zui siam dingin mimal khat ciat thupha hong pia kim ciat ta in. Tuni takin ah Topa aw, inntekte in ah itna tawh hong lui nek ding dawn dingte hangin ah lungdam kong ko uh hi. Pumpi ci le sa, thahatna, cidamna hong suaksak in ah, nangma na ka sep zawh semsemna zong hong hisak ta in. A ne dawn mimal khat ciatte in ah Topa Pasian, inntekte a dingin ah thathak piakzawhna le thungetsak zawhna le Pa Pasian, inntek a piakhiate in zong mailamah zong Topa Pasian, pa i, pu i, siapi pa i hong lamlahnate cin zawh nang nekna dawnna ankuang umkhopna hong suaksak ta in. Ka ciah nading uh lamdung lamvai khempeuh hong cingkem in ah, nong piaksa inn lum lo lum cidam ludam takin ah hong tun kim ciat ta in. Jesu min suangin hih thu teng kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen.